Kemarin kita lakukan pembusteran pada tanaman kelengkeng jenis New Crystal. Hasil cangkok umur sekitar 2,5 tahunan. Ini kemarin kena hujan ya, pagi dikocor dengan sistem kocor bukan spray. Kemudian turun hujan, makanya kita kasih penutup seng supaya tidak terlalu encer kadar dari natrium kloratnya atau potasium klorat. Mudah-mudahan berhasil pembusteran kali ini, bisa membawa berkah bagi keluarga. Oke.